So namhlanje ndikhumbula ngoba when I was going through i-divorce yami, umntu wayethe efika nje azondibuza into yoba unjani. Ndizokhala andikho rayithi. Ndagqibela sendithi kwabanye abantu ngicela ungandibuzi into yoba ndinjani ngendlela endandi-emotional ngayo. Ndikhumbula my boss efikile nje ezotshekha eofisini into yoba yonke into ihamba kakuhle ntontoni. Did I not cry? Endibuza uba ndinjani. Ndakhala umntana abantu waxakana nento. Wayesazi mos isitori sami into yoba I'm going through i-divorce and everything. So xa sebuza ke ngoku into yoba is there anything that I said ekuphethe kabuhlungu? Ndathi ke mna ke no, I just miss my dad. No, sorry. And now when I'm thinking about loo nto leyo, ndiye ndithi ngendlela utata wayendithanda ngayo, wayengeke aze athande ukundibona ndikwesa state. I think that was why I was crying at the time. Into yoba noba kwenzeka ntoni, mhlawumbi ngabe ndinaye umntu ozondithethelela, uyabo? Ngabe ndinaye umntu ozondilwela, that's the right word, kuyo yonke into ebisenzeka ebomini bami. So now ngoba utata akasekho empilweni yami or wasweleka, I feel into yoba people are just taking advantage of me and ngoba andikwazi ukuzilwela. Not that bebengekho abanye abantu abangakwazi ukundilwela, but I felt nje man, nina i-divorce aniyazi. Kodwa ke sesiyahleka ngoku. Kurayithi ukuba nomphathi sana okucingelayo, kurayithi ukuba nomphathi ozokuvela, because each and every time she was always checking on me into yoba yonke into ihamba kakuhle ntontoni. That was my boss.